Hello, my great and wonderful people. We welcome you once again to our today's episode of this program. And today we get this message for our table wey be say e concern the IGP, wey e also mean Inspector General of Police, wey im name na Mohammed Adamu. You know, yesterday we receive a message wey be say e take give order to Nigeria police, say make dem make sure say dem shoot aside every IPOB member and also ESN, wey e also mean Eastern Security Network, wey be say dem set up by the leader of Indigenous People of Biafra, even to the last man standing. And today now, we dey see this message wey be say this assume Buhari take respond to that very order. And the title of this one talk say, Buhari say e don fire IGP wey be Inspector General of Police, wey be say im name na Mohammed Adamu, to avoid this problem wey be say e don already dey knock for door. And this news reach our table April 6th, 2021. And before we go ahead to read out the full content of this news, in case today na the first day wey be say you dey hear about us for the channel be this, we say you are highly welcome. Abeg make you no forget to help us hit that subscribe button and also the small bell wey be say dey near am, so that anytime wey be say we take bring a new update, you no go dey suffer to look for am. E go only come to you like a message. And our prayer remain be say, the same way wey be say take dey support us for the channel, na the same way wey God go dey send people wey go dey support you for everything wey good wey you put your hands to do. In Jesus' mighty name, amen. All right, make we do small reading, then we'll conclude together for the comment section. And as we put our hand dey for inside this matter, dem come make us understand say the assumed President Muhammadu Buhari say e don fire the Inspector General of Police, wey be say im name na Mohammed Adamu, because of the embarrassment concerning the security problem wey be say e dey happen for the southeast and also for the south-south regions, particularly as top source reveal. And still on top of the matter, dem come make us understand say some people wey be say e dey close to this assumed Buhari, dem learn and also believe say this Adamu wey be Inspector General of Police, although e dey for coincidental visit to Imo State, say e don run out of ideas to deal with these security problems wey be say e dey threaten the unity of this very country, Nigeria, the peace of every region and also security personnel for inside the region. And as we put our hand deep again, dem come talk say this Imo State wey be say this Adamu go on Tuesday, say for this recent time, e don receive a lot of attack from the hand of gunmen wey be say all eye fit see korokoro. Wey this Adamu, wey be Inspector General of Police, believe say na the members of Indigenous People of Biafra and also ESN, wey be Eastern Security Network, say na dem dey carry out this very attack because of their ultimate agenda wey be this Biafra agitation. Wey dem also believe say foreign bodies still dey sponsor them in terms of finance. And right even as we dey talk now, this Inspector General of Police, wey be say im name na Mohammed Adamu, say dem don sack am while e be say e still even dey for operational visit to Imo State. And before now, say this man say e be dey for the good book of presidency, wey be say dem take give am additional time to stay for office. And for inside that extra time, so e don use 2 months out of the 3 months wey be say dem give am as an addition. But because of the attack wey be say e don dey come up for the southeast and also south-south, wey be say everybody wey dey around this assumed Buhari dey vex for, dem talk say dem believe say this Adamu, e need to comot for office, make e go, because dem believe say e don run out of ideas to deal with this whole situation. And for us to conclude this matter, dem come talk say the cabals wey be say dem surround this assumed Buhari, dem dey fear because of the anarchy wey be say dem dey smell from the side of the south. The immediate task for the new IGP, wey be Inspector General of Police, will be to manage the rising insecurity wey be say e dey for the southern region. This one na the word wey be say some sources reveal. All right, my great and wonderful people. Na only this one we fit take from this news now wey be say e concern this Inspector General of Police wey be say im name na Mohammed Adamu, wey be say dem shake im yansh comot for seat to say bye bye. na im be this very one. And before we go leave una now, make una share una opinion with us for the comment section. For us to start with, make we remember say the time of this man, which is Adamu Sow, for office don expire tey tey. Na still because of this corruption and this mago-mago, na im still make this man remain for office even up till today. And another thing we wan try to point out here no pass be say, everyone for inside this country, na most especially the northern part wey e be say dem dey for the seat of power, all of them na president of their own. Dem fit give order anytime to do anything wey e be say dem like at any time, any moment, any day. Just imagine a country wey e be say you get president, for instance, Inspector General of Police will just give order to say wipe out a certain set of people without the order of the president. And also for us to cite another instance, make we remember another order wey e be say Miyetti Allah give out against the governor of Benue State, wey e be say im name na Samuel Ortom. Wey e be say dem talk say dem go make sure say dem do everything to make sure say dem kill this man. This one no be the first time wey e be say dem give the order. Even the governor himself come outside to grant interview to reveal everything wey e be say dem talk concerning am, say this group of Miyetti Allah say dem vow to say dem don swear say dem go remove life for im body, which is dem go kill am by all means. That order still dey for ground even as we dey talk right now. Although dem never succeed, no mean say that order no dey for ground wey e be say dem don already issue. Even as we dey talk now, the presidency no come out one day to address that very issue or even call these people to order. Abeg, give us your ears if you go listen to us. The reason why e be say these people go ahead to sack this Inspector General of Police, which is Adamu, no be because of say dem find this word or this order wey e be say e give offensive, say na the wrong thing na im e do. No. The truth of the matter be say, na this spirit of deception wey e be say e dey for their body, for them to let us know now say dem don dey work, dem no dey against this group of people, which is this ESN and also IPOB. Say no be their agenda to make sure say dem dey against them or kill them. Dem just wan use this one to cover our eyes. You know say we Nigerian, we too dey flexible. Honestly, if we see one thing, we go cover a lot of things wey e be say e don pass, thousands of things wey e be say e don pass. We no dey go by history. We no dey go by the former things wey e be say people don do to make sure say we learn lessons. We Nigerians, we are too emotional. Na the reason why e be say dem dey deceive us easily like that na im be this very one. Because a lot of us now will see this move now, most especially wey e be say e travel to Imo State, and na there this thing for happen. E never even return back home. Na im this thing for happen. Dem sack am. A lot of us go talk say, "Ah, yeah, you no see am say these people, dem no really mean wetin we dey think say dem dey go for." A lot of us will succumb to this kind of idea. Na idea wey e be say dem dey try to sell to us, na im be this very one. The vision wey e be say dem dey try to sell to a lot of us, na im be this very one. Make we not allow ourselves to be deceived once again. So make we understand say these people, they are just doing a covering up to deceive a lot of people to carry out their own objective against our people wey dem don already dey work upon for so long. So make we all dey wise and dey very, very sensitive. I believe say a lot of us will understand, and majority of us no go still understand, and we no go take this kind of advice. Wetin we know to do, make we do our best to make sure say we secure our lives, because this set of people, from the presidency to the list of local government chairman, most especially when e concern this Fulani Caliphate, dem no get any good agenda when e concern the southeast and also south-south and southwest. Dem no get anyone. Everything wey e be say dem dey do na for their own self-benefit, to make sure say dem achieve that their primary aim, which is to Islamize each and every one of us, to make us slave, even as dem don declare right from the beginning. So may we all come to this very awareness. All right, my great and wonderful people, I will leave una now, make una share una opinion with us for the comment section. And before then, in case today na the first day wey you be say dey hear about us for the channel be this, we say you are highly welcome. Abeg, make you no forget to help us hit that subscribe button and also the small bell wey be say dey near am, so that anytime wey be say we take bring a new update, you no go dey suffer to look for am. E go only come to you like a message. And our prayer remain be say The same way wey be say you take dey support us for this channel, na the same way God go dey send people wey go dey support you for everything wey good wey you put your hands to do. In Jesus' mighty name, amen. And you wey don already be part and parcel of this great family, wey be say dey help us dey share this broadcast anytime wey be say we take make them, God Almighty will bless you. Your effort towards us for this channel, we no take am for granted at all. We really appreciate you. Abeg, make you no forget to help us share this one as well, so that e fit still reach our brothers and sisters all over the world, because we believe on one thing, say information na power. And as you do so, God Almighty will bless you. All right, we would like to draw the conclusion of this program here. We will see you again when we see you. Remember, we love you all. Bye bye.